ko Karbi Anglong tovar le. Bang Arleng the atum ko nanglangle le. Tema. Rong atovar ke inghan le do-o sita chelat nangpo. Ha National Highway atovar ason ke rong atovar ke selam do-o. Kardom don marli atum, hala ne video langle aphrang aphrang neli channel along subscribe ik tha lapen notification bell ik tha. Kardom. Oh, hello sir men, kopili lo ho? Kopilo kalilo, hem doplak no ho, itum ta election nangkelelo mati ko. Itum ta development hangdun nang ho, itum arong aphan. Oh, chenam ta chenam ko, hangdam amoi ma ho, itum ani me kopilo konta ho. Itum ani me ta cholo ti ko, sar along ke, areng do nangnelo, kehang dam chot le orang ta. Vangle papra moi ladak station along ho, dei phone kebi lo ho, vang apra moi. Nangle chelo ko tongdik ho. Nanglelo ko, oko bo tovar ke hin no he, oko inghan sai delo jo ikeng ta. Hi ko Karbi Anglong tovar le. Bang Arleng the atum ko nanglangle le ko itum rong atovar ke. Choklo da damang bo. Da, damang. Oh, tongdik sar abang ave bo ko. Doji bo ko, ne hang pu de. O sar, o sar, dak vang tha te ho. Ili rong aso bangsa nangchingkidunde bo ko tongdik. Chai, nong mai lu, lason ke dojoi no. O sar, nang bang do ma ho? Oh, komat atum lo ne ho? Netum ti sar, nang long an kevang ho. To komat-ri, kopi kevang ma ho? Ne kedamji athai do ho. Kevang-i athe kere lo ti sar. Netum arong ke ajat development ta longdundet ke ho sar. To ko sar men nangle paningji no. Tovar keron ta longdunde, hemso keron ta longdunde, lasi kopulo ho sar lason ke. Lasi nangdamver muchot, nangphan si chingki chethandun non pulo sar netum ke rong aso atum ke. Ai tema, rong atovar ke inghan le do-o sita chelat nangpo. Ha National Highway atovar ason ke rong atovar ke selam do-o. Kali sar, barla apor ho ke inghan, non ningkreng apor ho ke aduk pu ke kosonsi rong asor kachelat me pu mati sar ang ta ho. Tovar me lang, lahai nangpalangji aphansi election ta nangpahai lo mati sar aphan ta ho. Pisi nanglangledet lo. Ai, i rong asor atum pu ke lu ke lu pikpik lang. Ho, nangthanpo ho. Development akam ke election ahutsi klemlaplo. Hala rong aso monit atum aphan langdam oi. Election aphrang aphrang lapen election ahut ahut lo pulote rong asor ta ekdom develop soi ke. Halaso ahutsi alak alak akror akror ta laso ahutsi development ta pilaplo. Non election kejut ke development ta avelo, thangta avelo, nirudeng ta poisa avelo ho. Sar, lason arong chokche. Ko-an nangphan election nangpahai netum ko-an ne phel nangcampaign pi, ta netum arong ke tovar nanglangle kopulo ho sar. Lason ke, monon phiki lason ke, chokche dei, chokche, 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 chokche. Netum arong meeting vang tha, sala sender pa nangvarangji. Netum arong development ke nanglangle. Vote pak ajoine, vote pak ni ajoine ke rong asor aphan tovar nangpipo, me nangpipo, lang nangpipo, ne haidelo te sakori ta nangpipo po. Nang ti vang tha sala sender en bon le nangpedun sala. Vang nanglang tha. Damang ko tongdik ale avelo. Ai, rong asor ta regere sesalo te, chiplang pelo, anparta nereng lo keso pu ne ke, monon phila monon nok lason ke choklem se choklem kle ho ne ta. Phere prat lo, o phere prat lo.